Nasad kini lumad tagalabangon, misuporta sa hip-hop, beats, rap ipabangon, tubo nga subuanon mo pakita sa talento, batang mihimo sa pagkantang o sa kabisyo, o garbo sa subo ipakita sa pagkanta, dili pinaagi sa pagbuhat o disgrasya, kay ako dili mo gunit o pusel, ako ang hinagiban mao ang bulpin o papel, gamit ang mga letang gikulit sa Biblia, mga pulong gibuhian nga hain pa sa espada lamya, ang mga makabungog kong are mga kuyog sa makabuhi, minaklay kong nga sunata, o karon anda ko na nga ihang pakanimo, o kay humakamata ka na sa imuhang pagdamgo, nga ang rap mao ang among kinabuhi, palihog lang kung pahawa, ayaw kay di ko bugawi. Green like an engine, tanduway ang gasoline, baba murag machine gun, full pack sa magazine, walay kamisin, kay naman sa saklorin, hugaw mong huna-huna, hugasan sa formalin, naghana ang mga tira nga hapit kong maigo, pero maayo na lang kay ang bala mo'y niliko, napiko, nasuko, ang dako nga tuko, nagtabako, ang bako, ni atras kita nako, kay baho ko og ilok, og dagko ning akong bitok, og kining ako ang utok, puro ra nilapok, gibawian sa kaalam, og mga abilidad, propesiyang huwad nga nasipyat sa pagsuwat, ako si Po, Poy, kaliwat sa mga unggoy, ang balaan nga sinyalan nga sagon sa nga sagoy, Damiano Mondragon, may track, may purlon, may kaugalingon, lungon nga di aircon. Tumpak yun ka bay diha sa imong giigo, kay ang rapper na bugo, kay nidagan palayo, naigo sa kong letra, o kang baba nagdugo, niluhod sa atubangan, ug sa ako niduko, nasuko, ang tuko kay gipildira sa piso, ug naglagot ang nuno, ug gitumba ang dako, nakapagot ang kabayo, kay nisukol sa iro, ingon ana gid kagahi ang Cebuano nga kano, gihatagan ko og persa nagikan sa yawa, bisan kinsa pay mo bangga, kay di nako katunga, kung ako na ang muarti ang tanan mo hawa, kay giila ko sa amo ang santos na bata, si Stanley di ay sa talentadong Bisaya, usa ka batalyon kontra ang akong makusa, lyrics way kahubasan nga sa mara sa baha, maong dagan ka nako ang mitulong luha, talentadong Bisaya, yo, from the south side, kung naigo ka till the truth, baby boy, don't cry, you say I am so high, and I am so fly, cause I'm not like you, pissing you are so shy, you said Prudence is going insane, but for me, rap is my game, no one can bring me down on the stage, cause I am so young, you are so old of our age, fuck the haters, fuck the traitors, you are the rapper, so bring him all the liars, kung asa ka, ari dire ka nako, tanong takisay malupig, bisag ako manabako, tanaway mong kagalingon, buhukal ka kaayo, ang imong panit, mura gisupag kayo, nanaot ka nako, sus pagkatinunto, wala pagkakabalo, ako ang santo sa demonyo. Mihulong ko kadiyot sa akong paglakaw, para diha kaninyo iniipapaminaw, aron mapukaw ang tanganog mahibaluan, nila nga gipakataw na ang batang gihinganan, ug galis nagtakos sa lubangon, nagapuyo kung dili ka gusto dukulay pag-ara o pagpuyo, kung gatuo ka nga ang distansya ni mo nako layo, ayaw o kumpiyansa, basin ikaw kay maigo sa among mga letra nga mura ug mga bala nga mutira, rabi sa gasa, ayaw o katingala kung mag-uwan ug mga letra gikan sa kalangitan, ug tanan nga mga kontra managan ug mahawan, mga talawan nanalaw sa among baba nga mura ug sapa nga mga letra magbaha, kami adunay talento nga dili nimo makuha, wala mi panahon sa mga taong magduka-duka. Di ko kay guna sa Biblia ang imuhang pangalan, dito nakita nako ang tanan nimong binuhatan, makabuhi o patay ang imong pagkahambugiro, sa burit nimo nga pulong mapobre ang milyonaryo, nagsige ka na lang og sulti nga gahi kas entablado, pero ni sikat ra katungod na sa imong kagwap, wala na maosoro, nang importante kay talento na ana sa akong grupo, among grupo kay Bruce Post, mukiri ka na lang nga mura ba og ihart, at mutaas imong liho nga mura ba ka og sira kaya lang ginug sukol, kay usa ka sawa nabiti na lang pud ko mo patal, cause I don't want to be sorry kung naigo ka pre, wala gid ko to you, so please forgive me. And now, by the way, my name is Rick G, fuck you ni mo do, gadalara ka og SP. Ang nahilang bigit sa gang, nganong dili magkasinabot, para matawag nga sikat, dili pinaagi sa gubot, kung gusto mong musikat, ipagawas inyong talento, dili talent sa patay, talento nga minaayo, pwede man mo nga mag-usab sa sayo nga panahon, dili magpatay
ipatay mo wala sa sakto nga rason sultian. Kamo dili biya lali mamatay, naning kamot gani ang mga tiguang nga dili sila mamatay. Pero kamo inyong kinabuhi inyo lang usik-usikan, kung madakpan mapriso magpalaban sa ginikanan. Pangutan-on tamo sa inyong gisulan kamo bakay nalipay, pero di man ininyo wala biyay maguna nga pagmahay. Tanawa sa atong place daghan kaayo upan, tungod sa mga gangsas nga nagsayang sa ilang time. Kanus amo mag-usap, kanus amo muhukom, unya na mo muliho kung kamo na'y sunod ilubong. Ako ang motabi, hunsa kadali, paminawa ang akong gisulti, ayaw pagdali, paminaw og tarong, basin ikaw kay mahibong. Sa ako mga letra nga gipatong-patong, ani ana si crucial, ug andam na mo bonal, di sa saon ni mo opugos, dili masupalpal og dili kag dukol, ayaw paggasul-lasol, kay basin sa amoa ikaw kay maulol, ug kami mo sulti, dili mi magpapili, kay adunam ni gibarogan sa among balwati, ug dili kakahig sa among pagsaligong, ikaw mismo dili kakalupig, ug dili mo kaya ayaw ugsa, kay basin sa ako ikaw kay mamuwa, anak gibay, sige paglikay, kung dili na gyud kaya halapa huway. Ako ang tao nga muguba sa inyong kaugmaon, paminawa og maayo aron gyud mo nga makaton, para nako usara mo kasino ka sa ero, ayaw pataka og gas magkaywa pa mo kailan ako. Ug kinsa man ang gusto nako nga makibangga, ha magdiri tanaw na tuking sa ang malatadog mo kon, sika sa mga pulong nga ako ang gibuhian, ang kahago ang gigamit nako nga hinagiban. Ug diri sa Pinas ako'y pinakatigas, ug wala gyud makatumba nako nga mga ungas, ug nang hambog mo sa inyuhang nga gibarugan, iya tag prinsipyo ug kaya tamo tamakan, ayaw patasa ang inyuhang mga garbo, mga dagko ug ulo puro mga way plano, ug maoy timanikin sa ang nitira kaninyo ang Cebuana rapper sa Cebu ang mutumbakan ninyo. Joker represent from Base That Squad. Here we go ang masuya lupad sa amuang all-star, don't feel so bad. Kung kamo kay maigo, don't feel so mad. Gaayo lang ang forma pero wadi ay ikabuga, iligabot sa tubangan, sige dayo gara-gara, mga magirono gilason ug dali nga mapikon, kay diri sa muang tira angay mo nga ion. Mura mong sikin sa koto brother sa istorya, kung ipakita na lang sa kanta ka mo tira bisag asa, kung kamo gani magtumbayaw na lang og bangon, kay dili mo ngayan nga pa sa kaon. Now listen everybody, aron ninyo ang masinati, kay diri sa muang all-star basin ka mo makaihi, ug diri lang lakot kotong sa akong kauban ni tingog, ang makinumkom nga mga lirik kog ya kanimo mulugog. Binod represent City J Villaloko, ari na kamo diri og paminawa ninyo, para makabalo mo kung unsa ni ka demonyo. Lel Pex dikiga kung sila'y mutira, pimpig yung kursuha dili magduwa-duwa mao na karon, ayaw na lamo pag ginambugiro, kay kung musukol mo basin maadto mo smenteryo. Ako nalay maluoy ninyo, ako pa ninyo, uli mo sa inyo kuyog malinawon, para naapay ka ug maon, kay wala mo'y angay nga maggara-gara, daganag na nga matay tungod raana, kana inyong kalagot atulani paagi og rap, basin makadungog mo kamunya kay makurap. BEERMA na pambato sa tanan, B-boys mo life wala gyud mi gikahadlukan. Uy, ako des bitriki nga imong gibangga, sa akong liriko may dili ka to gagangga, bukon ako imong o gamit ang akong liriko, sa pungi imong dunggan masin imong idra mo buto, sa tinuod lang gipangandaman na pika, gitiltil na ko daan ang imuhang lapida, ako pa imong adlokon, bitriki pa imong saywaron, nagtuuba ka nga di na mapudbod imong ipon, og ako yung nibawan nga ikaw naghinila, usaw na kakagahi ug usa ka alas, para nako usara mo kaihas, usawa mo kaapas, usa ako ang nitaas, og ako yung nibawan nga lain na baka maglagot, lain na mga mong naong bisag wala ka na pungot, nya ako pa imong kontrahon nga gahi pa ni sa robot, sa usa nako kasumbag may di mo makautos. Oy unsa nagtuod di ka nga mahadlok ko sa imong mga letra, wala pa di ay ka nakaila, ako ang batang kursunado mo bira, nagtuo ka nga mahadlok nako sa imong gipakita, di nako matunto, bayot ka ug di ka kursunado, kaya pura ang rapper sikat sa Cebu, may balaga nga ilogo ng mikropono, kay gusto nimo ang panganimo mailado, pero para nako ba nga pakaayo mo, diligyon nyo matay og ang amo ang grupo, naapay panahon nga ikaw mo atras, si Mr. Punger wala pa namang tas, ingon ana ang utok nga ko kapaspas, kaya kura ang rapper nga ilang nga alas.